Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun lansa padraun prosedimentu jestaun ba kazu labarik no liña koordenasaun hodi suporta vítima violénsia bazeia ba jéneru. Serimónia lansamentu ne'e realiza kinta-feira, loron 18 fulan Jullu tinan ne'e, iha Hotel Novo Turismo Bidau Lecidere, Dili. Xefe de AJI Foundation Timor-Leste, Hector, sente orgullu tanba servisu hamutuk ida-ne'e nesesáriu duni, hodi kontinua fó apoiu no haforsa asisténsia ba feto no labarik sira ne'ebé esperiénsia violénsia husi violénsia bazeia ba jéneru. Portantu, Fundasaun AJI liuhusi programa Nabilan servisu hamutuk ho Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun hodi halo atualizasaun ba padraun prosedimentu operasionál kona-ba jestaun no koordenasaun suporta vítima violénsia bazeia ba jéneru. No nia konsidera padraun ida-ne'e espesiál tebes ba fornesedór servisu sosiál sira, liuliu ba pontu fokál PDHJ, tékniku sosiál, inklui membru referál sira, fornese asisténsia ba vítima ho dignu no inkluziva liután. Fundasaun AJI liuhusi programa Nabilan orgullu tebes bele servisu hamutuk ho MSSI, hodi kontinua fó apoiu no haforsa asisténsia ba feto no labarik sira ne'ebé mak esperiénsia violénsia. Nu'udar onra ida ba Fundasaun AJI, programa Nabilan bele suporta, kolabora no hakat hamutuk ho Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun hodi halo atualizasaun ba padraun prosedimentu operasionál kona-ba jestaun no koordenasaun hodi suporta vítima violénsia bazeia ba jéneru. Padraun ida-ne'e krusiál tebes ba fornesedór servisu sosiál sira, liuliu ba pontu fokál PDHJ, tékniku sosiál, no mós membru rede referál sira hotu. Atu banati tuir hodi asegura hala'o jestaun kazu ho efetivu. Haforsa koordenasaun entre rede referál sira hotu, no mós fornese asisténsia ba vítima sira ho dignu no inkluzivu liután. TAF espera katak padraun ida-ne'e la'ós sai hanesan dokumentu de'it, maibé bele sai padraun ida ne'ebé ke moris no gia ita hotu atu servisu ho di'ak liután. Enkuantu Ministra Verónica das Dores hatete, hala'o lansamentu ba padraun rua ne'e hanesan protesaun labarik no violénsia bazeia ba jéneru, sistema dijitalizasaun jestaun ba kazu ne'e sistema ne'ebé mais modernu, primeira vez iha Ázia Pasífiku mak halo iha Timor-Leste. Lansamentu padraun rua ne'ebé maka taka hela ita-boot sira-nia kotuk, ida ba protesaun labarik, ida ba violénsia bazeia ba jéneru. Lansamentu ida-ne'e ninia prosedimentus. Maibé bainhira ita-boot sira lembra, ami halo tiha ona lansamentu ida kona-ba dijitalizasaun iha MSSI, ida-ne'e ninia kontinuasaun. Sistema dijitalizasaun jestaun kazu ne'ebé maka ohin ita-boot sira rona UNICEF ohin ko'alia katak sistema ne'e mais modernu, primeira vez iha Ázia Pasífiku maka ita halo iha Timor-Leste. Ne'ebé ita-boot sira ohin haree komputadores sira ohin UNICEF fó apoiu ne'e. Em vez de ita bá buka ema ida-ida, orsida sistema ne'e sai dijitál, ema mós labele hatene sé maka iha kazu ne'e. Tanba dala barak ita-boot sira hatene ona katak ita-nia vítima sira, ita tenke proteje sira iha fatin ne'ebé seguru, para halo ema seluk labele hatene. Mais ou menus ida-ne'e maka ha'u atu esplika ba ita-boot sira. Iha buat balu ne'ebé kle'an, ha'u labele fó iha média. No marka prezensa iha serimónia lansamentu ne'e maka reprezentante UNICEF Timor-Leste, MCI, xefe TAF, reprezentante embaixadór Austrália, diretór APC, Alfaela, Fokupers, Pradet Casa da Vida, no Organizasaun Defisiénsia Timor-Leste. Reportajen Senhorinha Pereira, Angelina Rogério Nuno, Televizaun Timor Post.